Цундела шайн доьзалхо ара волучу хенахь хӀун сама дара? Шаьш цунна цхьа хаза машена а эцна, хаза тӀедухар а эцна, нахана дӀавайта кечвина ара воккхучу хенахь, охьа а вина, коьртаниг хӀунда ца хьеха аша? Хьанехк, нахана новкъа ма леллахь. Воккха саг ларалахь. Цунна оьзда доцург ма дийцалахь. Цул хьалха ма валалахь. Водичу хенахь, водичу хенахь воккха саг водиш волуш, оцу воккха саг пурба делла ма хьалха ваьлла дӀаводиш верг оьзда йоцуш лерина ма вайна. Хьо цунна юххе дӀаводичу хенахь оцу воккха саг ала деза: «Вочу жима саг, со сайн меллаша дӀавахарг ву», аьлла, цул тӀаьхьа ма хьан дӀаваха йиш яц. ХӀара дий ахьа хьайн воӀана хьехнарг, чуьра ара волучу хенахь? ТӀаккха тахана воккха саг лела веза, Даллахь, цхьаъ тӀекхетар вай суна. Машена тӀетухург ай суна. Хьаьрдаьлла догӀуш долу бераш тӀедоьтталур дай суна. Зудабераш тӀедоьтталур дай суна бохуш, воккха саг лела веза, шен мича варко а ца ховш, новкъа хьавала а ца ваьхьаш. Хьайн воӀ ара волучу хенахь хьехний ахь? Хьайна воккха саг дешка доккхуш гуйхьа, цунна гӀо дийлахь. Хьайн лулахочунна гӀо-накъосталла оьшахь, цунна гӀо дийлахь. Йоккха саг цхьа хӀума эца дӀайоьдуш хуьлахь, цуьнгара а схьа а яккхий дӀагӀуьйлахь, дӀахьуьйлахь бохуш, хьехний ахь, ца хьехна? Хьо хӀунда хила веза бича санна? Оцу лулахошна гӀо деш, хьанехк дуьйна, цаьрга гӀо деш бохуш ахь хьехна долу белханаш ма дан тахана шу къоьнгаш, шу бераш лелош дерг. Хьалха девзаш ца хазна шуна, дийцаш ца хазна шуна? Хьанехк динчо хӀусам йолочу хенахь, цуьнан белхий бан эшаш боцуш, вовшахкхетий хьалаеш хӀусамаш. Тахана ша долу хӀума соьме даьлла вай. ТӀаккха хьо хьуо веций хьайн бер кхиучу хенахь? Молла хӀуманаш мийла шу вовшах бетталучу хенахь хьайн берашна тӀе аьлла, цхьа оьзда доцург бохуш. Оцо аса аьлча цунах бийла а бийлаш, самукъадоккхуш. Хьо ма ван цуьнан ани къомийнарг. Хьо ма ван молла хӀума а мийлуш чу а ихуша, хьайн хӀусамнанах леташ, а дезал чуьра ара а тийсуш лелийна. ТӀаккха ахь Ӏомийна ма дан цунна а гӀиллакх а, нахаца цо лелош долу а оьздела а. Цундела аса хӀоранеха бехк баккха, муьлххачуьй дезала гӀиллакхехь вац, оьзделехь вац, бехке берш шу а ба шун, шу хӀусамаш я шун. Цхьана хьанехк динчо боху: тахана дӀаяьлла боху кегий нахера цхьана тазета, гӀиллакх, оьздела. Со болх беш воллушехь, сан воӀа суна уллохвала дӀа а волий, шен самукъадаккха дӀавоьду. Даллахь воьду хьо саг вустайна, бохуш эвлеш летти со. Цуьнга хӀума аьлча-м со оьздела йоцург хир вара. Дас аьлларг ца до бохуш долу бер хила ахь деций хӀусамат? Хьан неӀарга нах а баьхкина, хьоьга цхьа доьхар деш хилча, хьоьга цхьаъ дийцуш хилча, сан воӀ соьга ла ца догӀу бохуш дерг, хьуна а, хьан накъана а, хьан тайпанна а доккха ахь ма ду аса. Маца дуьйна хилла, дага, дадага ла ца дегӀуш, мехкара боккхий нахе ла ца дегӀуш. Тахана ма Ӏадатехь дирза йовш. ТӀаккха бехк хьайна бахьа, бехк бахьа хьуна, ай да. Хьайн ханна а къахьегна хилла, хьайн ханна а хьайга ладогӀийта карах долуш хилла. Хирг вацара, хӀан-хӀа, са бехк бац. Нанас кхоьбира уьш иштта. Оцуьнан нана хьан долахь яц. Цунна нийсдерг а, бакъдерг а, оьздерг а хьеха дезаш хьо вац. Я ша йолу бакъо цунна дӀакара а елла, паргӀат Ӏийна хьо. ТӀаккха хӀара ас иштта дийцар бахьана хӀун ду хьуна аьлча, бакъонца хьан цхьаболу кегий нах гӀиллакх доцуш хилар, эздел йоцуш хилар. Цаьргахь дин далахь, цара дине къамелаш дойхь а, цара тавхьид дуьйцахь а, цара Ӏакъидат юьйцахь а, цаьргахь гӀиллакх ца хиларо, оьздел цаьргахь ца хиларо хьагайташ долу некъаш дан вай дийцаш дерг. Далла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, я гӀиллакх дийцачу хенахь, а тавхьид дика а йолуш, Дала цхьаъ веш болу нахе дина къамел дан хьуна. ТӀаккха бустам, адам саг вустучу хенахь, массаза а гӀиллакх лаьтташ дан хьуна. Хьуна захало эца тӀе вогӀий. «من جاءكم من ترضون دينه وخلقه». Шуна саг тӀе вогӀахь, цуьнан динах шу реза а болуш, Ӏакъидат нийса йолуш, тавхьид долуш, Ӏибадат долуш, хаза гӀиллакх долуш аза валахь, шу и саг дӀаяхийта аьлла. Цундела тахана кегий нахана саг йоле а хала дан, хӀусам кхолла а хала дан. ХӀунда хьуна аьлча, хьенех гӀиллакх доцуш ву, дин доцуш ву, наркоман а ву, ворхӀ саг а ву, доьхна къамел деш ву. ТӀаккха хьан йохуьйтург шен саг оцу тайпа саге? Делахь, нийсвала тарлура. Нийсваллийла хьагайта. Дохковаллийла хьагайта. Тоба динийла хьагайта. Дин тӀе вирзинийла хьагайта. ТӀаккха гӀо захало тӀе. ТӀаккха хьала иштта дӀадоьдахьа, чаккхе хаза хирг яц. ГӀийла-гӀийла оцу керист нахах тар а баьлла, оцу телевизор чуьйхьа хьагайташ болу керистанийн хӀусамех тар а елла, дӀаоттург я дуккха а хӀусамаш. ТӀаккха 30 шо хьалха оцарах тар елла лаьтташ хиллачара, хьан паргӀат бовла гӀерташ къахьоьгуш бара. Зуда а, борча а, шаверг а цхьаьна. Дууш, молуш, вовший гуш, молу хӀуманаш мийлуш божарий а, цхьа а молу хӀума кхохьуш зударий а. ТӀаккха тахана мел инзар хӀума хатвийна иза. Дан ма дара иза иштта. Вай Ӏер дахар, вай дан